Веськыд эфирын «Талун» программа, студияын Ольга Ануфриева. Видзӧдӧй талунъя выпускын. Сиктлӧн подув. И буретш тані позьӧ видлыны вежны мир, кӧть нин сиктын. Сиктса школалӧн аскиа лун йылысь сёрнитісны Кӧрткерӧсса Шойнатыын. Бур вӧчан во. Талун медшӧрыс — вежны вылыс юкӧнсӧ, медым подулыслы да стенъяслы вӧлі кокньыджык. Изьваын дзоньталасны вичко. Гажӧдчисны Эжвасянь лесозаводӧдз. Сыктывкар пасйис микрорайонлысь лун. Республика дасьтысьӧ Россияса финн-йӧгра войтырлӧн съезд кежлӧ. Комиын сійӧс котыртасны медводдзаысь, сентябрь 27-ӧд — 29-ӧд лунъясӧ. Юралысьлы дасьтысян уджъяс йылысь висьталіс финн-йӧгра ассоциацияӧн веськӧдлысь Пётр Тултаев. Форумӧ пырӧдчасны 42 регионысь 300 делегат. В этом отношении нам интересен, конечно же, Тайӧ нырвизьын Коми Республика водзмӧстчысьяс лыдын. Ми окотапырысь велӧдчам налӧн пример вылын. Позьӧ шуны, мый коми войтыр уна уджтасъясын заводитӧ модасӧ. Ті лючкиа видзанныд да сӧвмӧданныд культура да традицияяс. Ми кутам лача, мый съезд дырйи та йылысь тшӧтш жӧ висьталасны. Тултаев серти, мукӧд регионъяслы кажитчӧны коми кыв велӧдан программаяс да выль технологияясӧн чужан кыв сӧвмӧдӧмын вӧдитчӧм. Конечно, больше чем уверен, что каждому народу есть что предложить. Будут дискуссионные площадки, будут соответствующие изученные лучшие практики, которые, безусловно, нужно в окончательном варианте после всех рассмотрений сделать как сборник, предложить вот эти все материалы, чтобы они были изучены, конечно. Мы вас ждём в республике, мы вас ждём в Сыктывкаре. Будем, безусловно, оказывать всяческую поддержку и помощь. Сделаем так, чтобы всем было комфортно, уютно. И самое главное, чтобы все люди уехали с осознанием того, что проведена большая работа, что есть действительно почва, о чём поговорить, что обсудить, какие сделать выводы. И, конечно, чтобы было поступательное движение вперёд для всех финно-угорских народов в составе России, чтобы мы всегда знали, что мы одна большая нация. Пырӧдчысьяс сёрнитасны экология да нациялӧн дзоньвидзалун, этническӧй туризм да национальнӧй газет, телевидение сӧвмӧдӧм йылысь. Торъя площадка сиасны том йӧзлӧн юалӧмъяслы. Сентябрь 1-ӧд лунӧ республикаса школаясӧ мунас 100 сюрс велӧдчысь, на лыдысь 11 сюрс первой классӧ. Велӧдчан во заводитчас и 60 сюрс кагалы да 40 сюрс студентлы. Дасьтысисны выль велӧдчан во кежлӧ и Шойнатыса школаын, кодлы тырӧ 135 во сиктын земскӧй школа восьтӧмсянь. Шойнатыса школа тырвыйӧ дасьтӧм лӧсьӧдӧм велӧдчанін. Эм ставыс, мый колӧ велӧдчысьяслы да велӧдысьяслы. Всё утро мы с ними обнимаемся. Вот. Они так. И центр доп. Образования постоянно занимается в школе. У них, хотя есть своё здание, туда мы идём, здесь мы занимаемся. Буретш тані нуӧдісны республикаса педагогъяслысь совещание. Быд мортлы школа — тайӧ олӧмлӧн тӧдчана тшупӧд, а сиктса школа нӧшта цивилизациялӧн шӧрин. Я есть сельчанин. Я никогда в городе не жил. Я родился в селе, вырос в селе, сельскую школу закончил, в селе я работал. На полях, работал в колхозе. Ничего плохого никогда в этом не ощущал. Никто, знаете, мне не мог сказать, что я в жизни чего-то не умею. Всё это дала мне сельская школа. Коми Республикаын эмӧсь ылі сиктъяс, грездъяс, налы колӧны ичӧт велӧдчанінъяс. Комиын татшӧмыс талун кежлӧ 106. Медым лӧсьӧдны челядьлы бур, ӧнія кадлы лӧсялана велӧдчан ног, колӧ стрӧитны нӧшта 31 ичӧт школа. Я просто хочу сказать, что 13 сегодня наших районов ждут по несколько новых школ. А это школы, как вы знаете, построенные в начале прошлого века, имеющие, по сути дела, все удобства на улице, без воды, без канализации. Конечно, в таких условиях нельзя воспитывать современное подрастающее поколение. Понятно потом, как огня люди страшатся тех мест, где они были вынуждены жить. Дальше, условно говоря, они, конечно, бегут сюда, сломя голову. Вот за это мы с вами должны бороться. Мы должны бороться за наше подрастающее поколение. Татшӧм юалӧм юралысь кыпӧдліс Россияса образованиелӧн министр Ольга Васильевакӧд аддзысьлігӧн. Сэки вӧзйис лӧсьӧдны сиктса ичӧт школалысь типовӧй проект, кӧні мед вӧлі и велӧдысьяслы оланін. А Коми дась лоны талы пилотнӧй уджтасӧн. Кыпӧдлісны и том велӧдысьясӧс сиктӧ чуксалӧм серти юалӧм. Школаясын веськӧдлысьяслы тшӧктӧма видлавны, кыдзи позяс разьны том учительясӧс оланінӧн да мукӧд коланаторйӧн могмӧдӧм серти мытшӧдъяс. На селе именно чувствуется настоящий. Сиктын олӧмыс збыль пуӧ, сынӧдыс сӧстӧм. Сиктын йӧзыс шаньӧсь, восьсаӧсь, эз на тшыкӧд карса оласног. И буретш тані позьӧ видлыны вежны мир, кӧть нин сиктын. Сергей Гапликов вӧзйис сӧвмӧдны челядьӧс уджӧ велӧдан программаяс. Нӧшта вӧзйис нуӧдны сиктса школаяс костын Александр Католиков нима конкурс. Сэні вермысьлы кутасны сетны республикаса юралысьлысь грант. А август 28-ӧд лун вермас лоны и сиктса школалӧн лунӧн. Карелияын моз, кӧні татшӧм лунпас вынсьӧдісны вит во сайын. Тайӧ нӧшта кыпӧдас сиктса велӧдчанінлысь тӧдчана лун. Мария Уляшова, Евгений Ершов, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Велӧдысьяслысь тӧдӧмлунъяс, найӧс велӧдӧмын выльпыртӧмъяс вылӧ донъяліс Общественнӧй палатаын веськӧдлысь Галина Киселёва. Школа должна успевать развивать. Школалы колӧ ӧдйӧджык сӧвмыны, челядьӧд вермӧны тӧдӧмлун босьтны быдлаысь, но бурджык эськӧ лоӧ сійӧс кӧ сетас велӧдысь, сылӧн ӧд аслыспӧлӧс видзӧдлас. Сэки и кывкӧртӧдъяс лоасны нӧшта бурджыкӧсь, оз сӧмын ЕГЭ-ысь, но и енбиа челядьӧс аддзӧмын. Енбиа челядьлы отсӧг пасйис аньяслӧн союзӧн веськӧдлысь. Республикаын котыртасны торъя шӧринъяс, медым корсьны енбиа челядьӧс. Это, наверное, очень важно, потому что вот именно в этих центрах. Тайӧ зэв тӧдчана. Енбиа челядь ӧтувтчӧны да велӧдчӧны ӧта-мӧдлысь. Но колӧ, мед найӧ кольччисны республикаӧ. Та вылын буретш миянлы колӧ уджавны. Казьтышта, августын педсовет вылын кывкӧрталісны велӧдан юкӧнын удж да поктісны могъяс, кутшӧм нырвизьын восьлавны водзӧ. Ичӧт Пера — Ираӧль юкӧнын 90 процентсӧ выльмӧдісны. Уджъяс панисны во пансьӧмсянь, а помавны кӧсйӧны сентябрын. Надежда Бушеневалӧн Сосногорск районысь репортаж. Ичӧт Перасянь Ираёльӧдз ӧні позьӧ ёна ӧдйӧджык воӧдчыны, шуӧны машинаӧн ветлысьяс. Бӧръя кадӧ тані вольсалӧмаӧсь 34,5 километр кузьта выль асфальта туй. Сосногорск районса трасса лунысь лун выльмӧ-вежсьӧ да лоӧ ГОСТ-лӧн коймӧд категориялы лӧсяланаӧн. Туй бокъяс весалӧма пуясысь да ёнмӧдӧма. Вольсалӧма геосетка, посньӧдлӧм из да асфальтысь медулыс тшупӧд. Ӧні туй вӧчысьяс помалӧны вевттьыны туй веркӧс. Технология кутӧм бӧрся стӧча дӧзьӧритӧны специалистъяс. В данный момент, вы видите, здесь устраивается поверхностный водоотвод, лотки. Ӧні ми вӧчам ва визувтанін. Ставсӧ стӧч технология серти. Подрядчик миян индӧдъяслысь кывзысьӧ да тырмытӧмторъяссӧ бырӧдӧ ас кадӧ. Объект вылын зільӧны 250 гӧгӧр морт да 60 быд сикас техника. Сутки чӧж уджалӧ асфальтобетон вӧчан завод. Колана оборудование вайисны апрельын на да 10 лунӧн монтируйтісны Ираёль станция дорын. Преимущество завода, он прост в монтаже, в демонтаже. Мыйӧн бур миян завод? Сійӧс позьӧ быдлаӧ нуны да кокниа чукӧртны. Сійӧ унаысь нин уджаліс федеральнӧй трассаяс вылын. Медбӧръяӧн сы отсӧгӧн ми лӧсьӧдім Москва дорса туй. Установка сменаӧн вермӧ дасьтыны туй вылӧ 700 тонна бур сорас. Удж мунӧ кык сменаӧн. Сорас вӧчӧм бӧрся дӧзьӧритӧ лаборатория. Для примера возьмём асфальтобетонная смесь. Босьтам асфальтобетон. Миянлы вайӧны посньӧдлӧм из. Ми видзӧдлам, лӧсялӧ оз сійӧ ГОСТ-лы. Сэсся вӧчам кывкӧртӧдъяс да лӧсьӧдам асфальтобетонлысь рецепт. Талунъя материалъяс сетӧны позянлун тӧдчӧмӧн бурмӧдны туйяс, а сідзкӧ, нюжӧдны налысь уджалан кад. Контрактом вообще предусмотрено и концессионным соглашением. Торъя сёрнитчӧм серти уджъяс помалам 2026-ӧд воӧдз. Генподрядчик да ми кывкутам туйлӧн тайӧ юкӧн бӧрся, мед оз киссьы. Сэсся став вынъяс вуджӧдасны Ираёль — Каджером участок вылӧ, кӧні нюжӧдӧны выль 46 километр кузьта автомобильнӧй туй. Сійӧ йитас Чилимдін — Печора — Усинск — Инта, а водзӧ Ямало-Ненеч кытш. Надежда Бушенева, Елена Шумилова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сосногорск район. Асфальтируйтӧм турун да дзикӧдз жугалӧм туй. Со татшӧм серпас аддзис миян снимайтан котыр юркарса Островскӧй нима улича вылын ӧти йӧрын. Кольӧм вежонын татчӧ воліс единороссъяслӧн инспекция. Журналистъяс депутаткӧд ӧтлаын донъялісны стрӧитчысьлысь удж, а сійӧ збыльысь некытчӧ оз туй. Олан керкаяс да 92 номера детсад дорӧ туйсӧ асфальтируйтісны сӧмын джынсӧ. Но та кадӧ чорыд веркӧс вольсалӧмаӧсь газон вылӧ. Сэні сулалӧны машинаяс. Пасъям, мый тані уджаліс зэв бура тӧдса да юркарын пыдди пуктана подрядчик. Это гарантия. Тайӧ пыдди пуктана стрӧитан котыр, коді кыпӧдӧ зэв уна стрӧйба. Но со ті асьныд аддзанныд, кыдзи найӧ мичмӧдісны ӧшиньсӧ. И ме ог эскы, мый выль керкаын олысьяслы тайӧ кажитчас. Содтам, мый стрӧитысьяс эз убӧлитны локтыны да сёрнитны парламентӧ пырыськӧд, кӧть эськӧ и кӧсйысисны. Но та вылӧ видзӧдтӧг Валентина Жиделева корас стрӧитысьясӧс бырӧдны нелючкияс. Сылӧн кывъяс серти, карса гӧгӧртас мичмӧдӧм вӧсна кывкутӧны оз сӧмын чинаяс да ютырсаяс, но и бизнес тшӧтш. Ӧні реклама, аддзысям здук мысти. Изьваын дзоньталасны вичко. Сэтчӧс эскысьяс важӧн нин виччысисны тайӧ лоӧмторсӧ. Тӧдчана, мый бур юӧр воис бур вӧчан воӧ. Февральын паніс удж дзоньтасьӧм кузя попечительскӧй сӧвет. Тадзи заводитчис храм ловзьӧдӧм. Во джынйӧн туялісны му, подув, юрйывса юкӧн да вӧчисны кывкӧртӧд, мый дзоньтавны позьӧ на, но ӧні. Изьваса вичко панлісны кыпӧдны 1803-ӧд воын. Сэки на уджъяс нюжалісны 25 во вылӧ. Проектсӧ вынсьӧдіс Архангельскса губернатор. Но стрӧитісны сэтчӧс мастеръяс. Стрӧйбаыс сэки да ӧні тӧдчымӧн торъялӧ мукӧдъясысь. Тайӧ кык юкӧна комплекс. Улас ачыс вичкоыс, а вылас Илья пророк нима кӧдзыд храм. Интересная легенда бытует по поводу того, почему храм называется Преображенским. Эм легенда, мыйла храмсӧ нимтӧны Преображенскӧйӧн. Татчӧс олысьяс аддзӧмаӧсь, кыдзи ю вывті кывтӧ ӧбраза пур. Мӧвпыштісны, мый тайӧ Енсянь козин. Та вӧсна и шуисны тадзи. Коркӧ тайӧ инын сулаліс пуысь стрӧйба. Первой вичко кыпӧдлісны тані 17-ӧд нэмын. Но сійӧ да мукӧдъяс сотчылісны. Сэки изьвасаяс корисны кыпӧдны изйысь стрӧйба. Кор налы тшӧктісны стрӧитчыны, босьтчисны уджӧ. Медым вичко дырджык сулаліс, известьсӧ сорлалісны рысьӧн. А бӧрыннас кыпыда пыртісны ӧбразсӧ. Сійӧс ӧтнасӧ биыс эз вӧрзьӧд пӧжар дырйи. Восьтісны храмсӧ 1828-ӧд воын, а 100 во мысти ӧдзӧсъяс тупкисны. Стрӧйба сетісны склад улӧ. Моё мнение, что без всяких проблем надо установить. Ме чайта, мый мытшӧдъяс вылӧ видзӧдтӧг колӧ дзоньтавны, медым изьваса история тӧдісны. 80-ӧд воясын склад бырӧдісны. Нӧшта некымын во мысти олысьяс кутісны мӧвпавны, кыдзи ловзьӧдны храм. Сьӧм тырмис сӧмын сісьмӧмысь дорйӧм вылӧ. Да и эз вӧв мортыс, коді эськӧ чорыда босьтчис разьны тайӧ мытшӧдсӧ. И со ӧні татшӧмъясыс эмӧсь. Февральын чукӧртчыліс попечительяслӧн сӧвет. За прошедший год мы смогли собрать. Кольӧм воын ми котыртлім некымын субботник, пелькӧдчим пытшкӧсас да йӧрын. Ми чукӧртім миллион джын шайт, сьӧмсӧ видзим храм туялӧм вылӧ. Дженьыд кадӧн водзмӧстчысьяс туялісны вичкосӧ, мусӧ, подувсӧ, стенъяс да юрйывсӧ. Та бӧрын лои тӧдса, мый кадыс вывті этша. Уджъяс колӧ панны матысса кадӧ. То, что если не заменить верхнюю часть. Вылыс юкӧнсӧ быть ковмас вежны. Челябинскысь овмӧскӧд ми дасьтім уджалан график. Найӧ дасьӧсь нин босьтчыны уджӧ. Талун медшӧрыс вежны вылыс юкӧнсӧ, медым подулыслы да стенъяслы вӧлі кокньыджык. Тшӧтш и зумыдмӧдны найӧс. Тайӧ юӧрсӧ попечительяслӧн сӧветӧ пырысьяс асьныс висьталісны юралысьлы, кор сійӧ июльын воліс Изьваӧ. Губернаторлы изьвасаяслӧн водзмӧстчӧм кажитчис. Жугласьӧм храмъяс дзоньталӧм йылысь сійӧ шуліс кольӧм воын на. Сэки регионын котыртісны «Преемственность» фонд. Сылӧн могыс — отсавны выльмӧдны культура стрӧйбаяс. Сы подулын медводдзаяс лыдын ловзьӧдасны Изьваса вичко. Луздор районын коймӧд во чӧж нин оз вермыны вуджӧдны йӧзӧс шогмытӧм оланінысь. Медся уна мытшӧдыс Ношульын. Дзоньталӧм важ патераяс уналы оз кажитчыны, а шоныдӧн могмӧдӧмысь доныс вывті уна. Пескӧн ломтысьысьяс оз вермыны босьтны ас вылӧ содтӧд рӧскодъяс. Нӧшта кык керка сулалӧны Вухтымын. Тані пӧ тӧвнас кынмалӧ ва сетан труба. И сетік пач оз вермы шонтыны жыръяссӧ. Ӧні торкалӧмъяс бырӧдӧм кузя юалӧмсӧ видлалӧны ёрдын. Ставнас муниципалитетын 53 важмӧм керка. 104 мортлы вичмӧдісны выль оланін. Найӧс донъяліс Госсоветын оланпас да ас веськӧдлан комитетӧн веськӧдлысь. Если четвёртый этап, он завершится, так скажем, вот через покупку квартир. Медводдза тшупӧд Луздор районын кыссьӧ некымын во чӧж нин. Керкаяс ӧні на сулалӧны тыртӧмӧсь. Ни ӧти семья абу овмӧдӧма. Торкалӧмъяс абу, бырӧдӧмаӧсь, сьӧмыс абу. Подрядчикъяс оз босьтчыны уджӧ. Олысьяс оз вермыны вуджны кӧдзыд оланінӧ. Луздор районын тайӧ юкӧнын серпас йылысь сёрнитасны сентябрын торъя заседание вылын. Депутатъяс кӧсйӧны корны тшӧтш стрӧитчан министерство петкӧдлысьясӧс. Комиын мыждӧм олысь норасис Европаса ёрдӧ миян странаса судъясӧ шыӧдчытӧг. Юристъяс серти, татшӧмыс Россияын лоис медводдзаысь. Тавося тулыснас Европаса суд дорйыліс нин татшӧм жӧ норасьӧмӧн йӧзӧс. Константин Куратов гӧгӧрвоӧдас юалӧмсӧ. Комиысь мыждӧм Андрей Бучнев да «Право» дорйысь ӧти котырлӧн ӧтувъя уджтас вермас отсавны пыртны дыр виччысяна вежсьӧмъяс оланпасъясӧ, шуӧны юристъяс. Ухтаысь мужичӧй, кодӧс нуисны Карелияса Сегежа карӧ, шыӧдчис «Право» дорйысьяс дорӧ, кор найӧ волісны колонияӧ видзӧдлыны мыждӧмаяслысь оласног. Адвокат Андрей Лепёхин сэсся гижис Страсбургӧ норасьӧм. Со заявлениеысь юкӧн, мый йӧзӧдіс РБК агентство. Тайӧ каръяс костын оз ветлыны поездъяс, оз лэбавны самолётъяс. Семьялы, медым волыны мыж вештанінӧдз да мунны бӧр, колӧ видзны 50 сюрс шайт гӧгӧр. Гӧтырыслӧн нажӧткаыс тӧлысьнас 25 сюрс шайт. Ставыс мунӧ кык челядьӧс быдтӧм да коммунальнӧй могмӧсъяс мынтӧм вылӧ. Ухта да Сегежа костын матӧ 2000 километра. Автомобильӧн кузь туй позьӧ венны 32 часӧн. Гӧтырыслы да ичӧт челядьыслы тайӧ зэв сьӧкыд. Бучневӧс мыждісны 2016-ӧд вося июньын, а этапируйттӧдз оліс Комиын. Юристъяс шуӧны, татшӧм ногӧн торкалісны мортлӧн правояс серти Европаса конвенциялысь гижӧдъяс, кодъяс дорйӧны ас олӧм да семьякӧд йитӧд кутӧм. Унаӧн татшӧм мытшӧд понда шыӧдчылісны весиг Конституционнӧй судӧ, но вочакыв пыр вӧліс ӧти. Нет в законе положений, которые бы заставляли государственные... Оланпасын абу пасйӧмаӧсь государствоса органъяслысь могъяс. Юасьны мыждӧмалысь либӧ сылӧн семьялысь оз-ӧ торксьыны налӧн ӧта-мӧдкӧд йитӧдъяс, нуасны кӧ ылі колонияясӧ. Некод оз юась, эм-ӧ рӧдвужлӧн позянлун да сьӧм, медым волывлыны некымын сюрс километра сайӧ. Мыж вештан служба татшӧм шуӧм вӧчӧ ас кежысь, юасьтӧг, пӧдса ӧдзӧсъяс сайын. Комиын морт инӧдъяс дорйысь Надежда Быковская талун буретш командировкаын Ухтаын. Видзӧдалӧ мыж вештан учреждениеяс. Ылі муясӧ нуӧм серти сы дорӧ, вӧлӧмкӧ, тшӧтш шыӧдчывлӧны да сійӧ пыр чорыда видлалӧ татшӧм норасьӧмъяс. Но збыль вуджӧдны кодӧскӧ эз на артмыв. Без проверки тэ нинӧм он вермы висьтавны. Найӧ ведь ставныс правӧсь. Но эм ещӧ и закон, эм ещӧ и колония. Во-первых, мыйкӧ висьӧмъяснас ӧти пӧлӧс висьӧм ӧтилӧн, мӧд пӧлӧс висьӧм мӧд, ӧти жырйӧ он пуксьӧд ставнысӧ. И он, шуам, 10 мортӧс нёль места мыйкӧ камераӧ пуксьӧд. Сійӧ жӧ зэв ёна тоже колӧ видзӧдны. Тані омбудсмен сувтӧ мыждӧмаяс дор. Сы серти, кӧть найӧ и конйыштчӧны да веськалӧны сутуга сайӧ лёктор вӧчӧм бӧрын, пасъям, Ухтаысь Андрей Бучневӧс пуксьӧдісны сьӧм пычкӧм да йӧзӧс нӧйтӧмысь. Но орйӧдны семьякӧд аддзысьлӧмысь да йитӧд кутӧмысь — тайӧ абу морт нога. Константин Куратов, «Юрган» телеканал. Шойччан лунъясӧ Сыктывкар кыдзи пыр пасйис микрорайонъяслысь лун. Кыпыд гажъяс котыртлісны кар пасьталаын Эжвасянь лесозаводӧдз. Ӧткымын площадка вылӧ пыравліс гажӧдчыштны миян снимайтан котыр. Тані быд морт аддзас ставсӧ, мый сылы колӧ: спортплощадкаяс, сьылысь-йӧктысьяслӧн петкӧдчӧм, вузасянінъяс, дзоньвидзалун видлалан шеринъяс. Лесозаводса спорт да культура шерин дорын быдӧнлы позьӧ вӧлі сдайтны ГТО нормативъяс да ворсны шахматӧн. Тані жӧ торъя конкурсын петкӧдчисны и му вӧдитысьяс. Быдӧнлӧн на пиысь аслас гусятор. Это моё великолепие выращено под окном моей квартиры. Тайӧ ставыс быдмис менам патералӧн ӧшинь улын. Ме ола кык сотта пуысь вӧчӧм керкаын. Меным ёна кажитчӧ муӧн вӧдитчыны. А дачаыс менам абу, сы вӧсна ме и быдта град выв пуктас ӧшинь улын. И быд мортлы позьӧ вӧчны сідзжӧ, весиг найӧ, кодлӧн дачаыс абу. Давпонын сійӧ жӧ кадӧ муніс муса чужанін гаж. Тані тшӧтш жӧ позьӧ донъявны дачникъяслысь уджсямсӧ. А на кындзи и мукӧд киподтуя йӧзлысь. Ёна кӧ радейтан, кыдзи вот особенно дзоридзьяс вӧсна ухаживайтны, быдмӧгъяслы, то погода, поводдяыд не помеха. Рытнас кино видзӧда, телевизор пыр, и заодно нервъясӧс успокаивайта и воча. Тайӧ кампет коръясысь, чай пачкаясысь. Зэв лӧсьыд, зэв кокни уджыс. Тані базаас 1500 кампет кор. Нӧшта ӧти площадка «Орбитаын». Культурнӧй программа тані торйӧн нин воис сьӧлӧм вылас быд видзӧдысьлы. Татчӧс му вӧдитысьяслысь шедӧдӧмторъяс йылысь сідзжӧ колӧ торйӧн висьтавны. Компот из вишня. Вишня тоже наша местная. Со вишняысь компот, вишняыс тшӧтш жӧ миян татчӧс. Сьӧд сэтӧрысь компот, кусъясын вошӧма вывті ыджыд кабачок да зэв тешкодь сёркни. Микрорайонъяслӧн лун дырйи уджалісны сизим гажӧдчан площадка. И быдлаын карса олысьяс либӧ юркарын гӧсьтъяс вермисны кыпыд руӧн да пользаӧн коллявны тайӧ шойччан лунсӧ. Сергей Туркин, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Тайӧ да мукӧд юӧръяс видзӧдӧй «Юрган» чут рев сайт вылын либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр корӧм серти функция отсӧгӧн. Аддзысьлытӧдз.